атылған үлгермей қалдым бірекен. Бақтым. Андай қалдым өтеді. Мы как оперативники. Дәл келдік та тек. Пенамен көміп жеткен. Фильмы печкен сөзіп жүрші, сасып кетті. Бізге ештеңе ұшқан жоқ па? Қайтып жатпайды, не? Енді осы жаңа нормальный түреді, тек жарылып кетті. Құйып отырма пена, а? Пена кетті. Пена образователь. Жестко кетті. Келіп қалғанда жарылды. Мен қожайын сенімізді. Мен ана жаңағы машина атып кетеді деп. Эй, бач.